Добро дојдовте во Македонија. За 11 ноември се најавува голем спектакл. Што може фановите да очекуваат од вас? Hvala na dobrodošlici. Uvek mi je drago da budem u Makedoniji. 11. novembra koncert će krasiti jedna dobra energija koju pripremamo proteklih meseci. Koncert će krasiti moji prijatelji koji će biti sa mnom. I naravno koncert će krasiti neke nove pesme. Jedna od tih pesama je i Milimetar koja beleži zaista rekordnu gledanost i slušanost. Jako mi je drago što se to dešava i siguran sam da će publika u Makedoniji i u Skoplju to posetiti на прави начин 11. ноември. Македонската публика секогаш со задоволство е присутна на вашите концерти. Кои ваши хитови македонците највеќе ги сакаат? Па, воле све моje песме. Не знам, веројатно воле и Скопје Београд која е јако популарна. Ali mislim da ne samo u Makedoniji, nego gde god se nađem u svetu, a kad dođu Makedonci na moje koncerte, ja obično pitam ima li neko iz Makedonije, oni se jave, wow, i uvek su brojni, moram da kažem, to se desi i u inostranstvu, to se desi i na moru kada imamo koncert, tako da na tim u letnjim mesecima i u tim primorskim gradićima. A onda znam često da otpravim neku staru makedonsku pesmu. Ja volim makedonsku muziku, inače uglavnom pevam te narodne makedonske na kojima sam, da kažem, i odrastao, koje sam svirao kao mali i eto, to je prilike to. Често сте во Македонија, какви емоции ви буди оваа земја и каква е македонската публика? Македонска публика е една од најбољи публика. Мој највеći концерт се деси овде у Скопју, на стадиону Филип Ствари Арени, gde smo imali preko 50.000 ljudi i to je prosto nešto što se ne zaboravlja. Ja ću se potruditi da sledeće godine ili 2019. mislim da je to realnije, napravimo još jedan veliki koncert za čiju pripremu nam je potrebno više od godinu dana i da će makedonska publika, i ne samo makedonska, jer znam, taj put je bio zaista presedan gde su došli ljudi iz okruženja, iz regiona su dolazili na stadion koji je u tom trenutku bio nov i bio je fantastičan, siguran sam da je takav i dalje. I gde ćemo pokušati da ponovimo taj veliki koncert. A makedonska publika ume da osjeti moju reč, moju, da kažem, i notu i muziku i mene kao osobu. Ovdje imam puno prijatelja. Boravio sam u raznim gradovima, dakle, osjećam se kao kod kuće i mislim da se to vidi što, da kažem, kad nešto novo uradim, nekako dođem u Makedoniju. Prvo da nekako odavde krene. To mi je još, prošle godine su me pitali zašto krećete iz Makedonije i toliko mi je bilo to čudno zašto krećem iz Makedonije, zašto krećem, pa kažem ljudi ovdje mi je baš lepo, jeste vi ljutite što ja krećem, kažu ne, nego samo pitamo, tako da mi je drago da sam ponovo ovdje i da ću se uvek rado vraćati, siguran sam. Бевте пријател на Тоше Проевски и ментор на Даниел Кемаковски. Дали ја следите македонската музичка сцена и како ја оценувате истата? Da vam kažem, ja sam, da kažem, silna prilika bio u tim muzičkim programima, pa sam upoznao i Daniela, i ne samo Daniela, nego i brojne izvođače iz Makedonije. Kad ti dođe pevač iz Makedonije ili instrumentalista, to je uglavnom perfektno. Tako da tu ljudi nemaju više dilemu i ljudi u širom, da kažem, stare Jugoslavije, ex-Ju, znaju da kad ti dođe Makedonac, onda te će da peva kao Bog. Znači, to je, govori u tome prilog i Tošetov anđelski glas i Danielova fenomenalna interpretacija. Onda smo imali ovog Bobija Mojsovskog iz Ohrida koji peva, to nije normalno kako dobro. A eto, znači, vi ste talentovana nacija, muzikalna nacija i zato sam ja često ovde. Многу концерти, работа и патување. Колку имате време за вашето семејство и за бебињата? Svaki slobodan trenutak ja provodim sa mojom porodicom. Imam jako dobru organizaciju kod kuće, imam fantastičnu suprugu.
koja je sve to organizovala na pravi način. Kad god mogu da pomognem, ja pomognem. Ne mogu da kažem da sam sad ceo svoj život posvetio tome, jer svakako moram da radim i da moju porodicu održavam i negujem, a normalno kao i svaki otac, čim dođem kući i bavim se porodicom.